Parabéns, parabéns, parabéns ba aniversáriu GMN TV ba dala 8. GMN TV nu'udar média nasionál ne'ebé halo kobertura nasionál no internasionál, i ema hotu haree, rona, iha nasionál no mós iha internasionál. GMN TV halo ona kontribuisaun ne'ebé ke boot tebes ba prosesu konstrusaun Estadu, liuliu atu bele rasionaliza polítika, rasionaliza debate i kontribui ba nesesidade inan-aman povu Timor-Leste ba partisipasaun iha prosesu dezenvolvimentu nasionál.